قال المصنف رحمه الله تعالى وبكم آمين. Bismillahirrahmanirrahim. الثامن المزاح والسخرية والاستهزاء بالناس. فاحفظ لسانك منه في الجد والهزل، فإنه يريق ماء الوجه ويسكت المهابة ويستجلب الوحشة ويذهب القلوب، وهو موضع اللجج والغضب والتصارم ويغرس الحقد في القلوب. Sè nomer 8 nèka sè ngarosak ka atè. Co-ngoco. Ngèna'aghi manossa. Dhâddhi, jhâ' dâ'-kandâ'ân, jhâ' yâgâ-yâgâ. Wa anu, odi' nè padâ jebli. Padâ bhâi ongghuwân, otabâ ta' ongghuwân. Anapa polana? Akhèr bhâkal anu. Ngèbâ kata'tennengngan, odi' nè ngalami. Asalla tako', pas ta' tako'. Dhâddhi, awwâlla parmosowan nèka, bhârâng sè ta' manfaat. Yâ, abu-dhâbu sè ta' manfaat, aghâjâ-ghâjâ. Nèka bisa dhâddhi anu akhèrra. Awwâlla bencana, bhâkal amoso akhèrra. Dhâddhi, ghus-bhâghus, yâ. Dâlem. Sè ta' manfaat, jhâ' kadhungngèng, mana. Akhèrra pas ta' andi' bhâreng. Nyimpen sèfat ngonek lem atè akhèrra kan. Anapa? Sabâb manossa neng alam dhunnya nèka ètuntut pangabdiyân. Odi' alam dhunnya sakejjhâ'. Ètuntut pangabdiyân odi' nèka. Dhâddhi, kalowar dhâri pangabdiyân odi' nèka. Ollè dhukan Allah Ta'ala sè adhâbu kalowar pangabdiyân. Pangabdiyân nèka abâli katerrangan sè adâ' karo awwâlla pangabdiyân. Abâli katerrangan sè adâ', dâlem katerrangan sè adâ', alako kèng parènta, niyat ngabulâ ka pangabdiyân. Buwân pangabdiyân nèka senneng neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Dhâddhi, butir-butir dhâri pangabdiyân nèka sanget bânnya', bânnya' butir. Selalu nyala'aghi abâ', nèka tamaso' pangabdiyân. Dhâddhi, carana mon orèng aghâjâ' bân sampèyan, jhâ' lajâ. Artèna parkara sè ta' manfaat, ta' osa jâwâb sanèka. Dhâddhi, وكونوا من الذين إذا مروا باللغو مروا كراما، فهذه مجامع آفات اللسان. Dhâddhi, katemmo bân orèng-orèng sè anu, sè abu-dhâbu sè ta' manfaat, sampèyan jhâ' neggu'. Jhâ' lajâ, ma'. Sanèka. Dhâddhi, kasimpulan orèng ibadah nè bânnya' potongan. Bânnya' potongan napa? Ènggi ma' ta' èpotong mon abu-dhâbu sè ta' manfaat. Lebbi rassana orèng. Dhâddhi bânnya' potonganna karo. Sala carana ibadah ta' onèng. Ghi' alako sè nè-bânnè. Rogi dhukana neng alam dhunnya, ibâdâ pon ta' bhender. Ghi' alako sè ta' bhender polè. Dhâddhi tandhâ-tandhâna kalakowan bhender nèka. Tandhâ-tandhâna kalakowan ibâdâ sè bhender ta' kèra, ta' ajâgâ salam. Nèka tandhâ-tandhâna ibâdâ sè bhender. Nèka parlo èurus abâ'. Odi' nèka èurus, ètanya'aghi. Napa pon senneng ibâdâ bâgi bellun kan sanèka. Parlo èurus nèka odi'. Cocokaghi bân dhâbuna Allah Ta'ala. "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Walladzina hum lizzakati fa'ilun. Walladzina hum li furujihim hafizun. Illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalik fa ulaika humul 'adun." Lha nèka cocokaghi ghânèka sampèyan sabbhân arè. Napa pon lepas ka dhâbuna Allah Ta'ala, sè èkalakon napa ghi' bellun? Parlo tanya'aghi. Wè sè pas ka dhâbuna Allah Ta'ala sè èkalako sampèyan, tanya'aghi. Soratta sampèyan ta' nyar-ngalanyar. Maca istighfar senneng, maca shalawat senneng. Nèka pon bhender mon nèka sè èkalako. Mon solat ghi' abhântaan kadhibi', nèka ghi' ta' bhender. Dhâddhi bânnya' orèng solat abhânta kadhibi'. Lha nèka jâgâ sampèyan, praktek nèka sè cè' berrâ'. Praktek khoso', khoso' nè ta' bisa èterrangaghi. Khoso' nè pemberian dâri Allah Ta'ala. Coma jhâlân kalowarra kaangghuy khoso' nè kalako. Dâlem jhâlân kalowarra kaangghuy khoso' èkalako, è lowar solat nèka latè sampèyan. Alatè enga' Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terros latè sanèka. Jhâ' rèng sabhârâng maso'aghi. Pas rassa'aghi, pas sanèka. Sabâb kalakowan sala nè mangkèn nèka jhâ' sè ngacerdas pèkkèr, èkèr sè ta' nyaman mangkèn ta' osa apa'aghi. Mungkin nanti pagi sè ta' nyaman, sè ta' nyaman jhâu ghâllu, ta' cerdas pèkkèr mon sanèka. Dhâddhi, mon kaangghuy cerdas pamèkkèran kalakowan sala èkarassa mangkèn. Iyâ, kalako ghânèka. Kalako, kalakowan sè bhender. Sè ta' bhender bhâkal padâ. Bhâghus-bhâghussa orèng odi' neng alam dhunnya nè, mon ta' kèng parlo, mon ta' kèng karna penting, jhâ' nanangghâ'â. La, ko' pacakang neng bâ-sabâ nyebbhut jhâ' ambu, kan ta' arassa orèng. Marè istirahat, bâjâng sanèka. Waqad kana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu yada'u hajaran fi fihi liyamna'ahu dzalik minal kalam bi wa yushiru ila lisani yaqulu hadza alladzi awradal mawarid fahtaris minhu bi jiddika. Fa innahu aqwa asbabi halakika, wa annahu aqwa asbabi halakika fid dunya wal akhirah. Dhâddhi, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu nèka padhâ'ârna èsabâ'in bâto. Dâ' remma, malè ta' bu-dhâbu sè ta' manfaat ka rowa. Nèka sahabat. Dhâddhi, mon ta' pentèng, jhâ' bu-dhâbu. Nah, polè arasana orèng. Neng-enneng, Gus, bagus. Mangkè bân lakè binè, mon ta' pentèng, jhâ' bu-dhâbu. Kala' parlon polè bân rèng laèn. Padisiplin sanèka. Dhâddhi, odi' nèka, odi' nèka ètuntut pangabdiyân nèka salanjutna. Ètuntut acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka odi' nèng alam dhunnya, lebbi nèng akhèrat. Sabâb timbul karosakan nèka, sè pastè karosakan marajalèla dâri bu-dhâbu manossa nèka. Dâri bu-dhâbu. Nèka sangat berbahaya, lebbi arasana orèng, obu, bhârâng tadâ' èpabâdâ, bânnya' sanèka. Èbâi kaghâbây karo orèng sè ta' onèng parcajâ, sè ta' onèng la parcajâ. Dhâddhi lebbi bâdâ bân arasana orèng abâi ghâbây, bhârâng tadâ' èpabâdâ. Bânnya' sanèka. Mon ta' tobat è dâlem kabâdâ'ân nèka, ghi' ta' ngèbâ iman, ghi' matè. Kan bâdâ. Ma' andi' santrè. Alim santrè nèka. Dâri kèya intina la ètalkèn kalèma la ilaha illallah, ta' bisa ngoca'. Ta' bisa buyusan. Padahal alim. Kadhi napa akhèrra? Dhâddhi kèyaè karo anu, sa. Munajat ka Allah Ta'ala 40 hari. Terro onèng kabâdâ'ânna santrè, polana ètalkèn kalèma la ilaha illallah, ta' nyaot. Akhèrra apa rèng onèng? Sè matè, kan. Ghulâ tello' macem nèka sè bisa ta' nyaot, ètalkèn. Nomor sèttong arasana noro'. Nomor dua, ghulâ ta' andi' sèpat nèser ka orèng, bâjhi' ka orèng. Nomor tello', ghulâ andi' panyakèt. Mon ta' ngènom minuman keras, ta' bârâs panyakèt, ya. Ngènom minuman bhârâng haram sè èdhâ'âr. Dan ditalkèn ta' bisa nyaot. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka jhâ' sampè' anu, jhâ' sampè' ajâgâ salana orèng. Usaha, usaha sajjheng lanjheng. Enga' Ghustè Nabbhi nèka latè, molaè dimmakkè latè. Mon ta' latè ta' kèra bisa tèn orèng. Dhâddhi nyabâ sè kalowar ka dâlem nèka wong-buwâng. Ghuna'aghi ka sè manfaat. Lha, cara nyabâ sè kalowar ka dâlem èghuna'aghi ka parkara sè manfaat, sampèyan kodhu ongghuwân ibadah. Masa' pas sanèka malolo sanèka. Jhâ' orèng nèka tamba arè, tamba arè ta' kèra tamba abit, tamba ceppet matè. Sèra bhâi. Tamba semma', semma'. Bhârâng-bhârâng sabhârâng nèka lèbât dilatih, ya. Latih. Malè ta' kasta samponna dâpa' ka alam akhèrat. Èngghi mon ta' latè, ghânèka pas dhâddhi. Bhârâng sala nèng bhender, bhender nèng sala. Mon ta' lèbât latèyan. Dhâddhi sè lalu latè kèr-mèkkèr, sè èkalako rè apa bhender apa enjâ'. Dhâbuna ulama, èpakon jhâ' pakalowar, jhâ' kalowar dâri pangabdiyân. Enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih sajjheng lanjheng. Sè èkalako rè kan kalowar dâri pangabdiyân. Kan sanèka. Terros nèka latè. Ghi nya-bânnya' orèng maca kètab kan bânnya' sè onèng. Ma' ta' bisa alako èssèna kètab anapa? Ghârâ-ghârâ ta' tobât. Ta' bisa tèn mon ta' tobât. Mangkèn la apala kètab saalam dhunnya, mon ta' tobât ta' bisa. Seddheng tobât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobât. Nèka rawan nèka. Kan syukur ka bâdâ nèka. Rawan, boca'an sapa jhâ' ko' la tao èko. Ajâwâb sanèka. Kèra-kèra ta' tobât nèka ta' bisa alako èssèna kètab, ta' bisa alako sè èkaonèngè ta' bisa. Contona jâgâ malem, sadhâjâ orèng sè onèng maca kètab bhâghus jâgâ malem. Anapa ma' alèker di malem, kan sanèka. Onèng karo, onèng ta' onèng, ma' alèker di malem. Bhâghus kan, tapè ta' bisa alaksana'aghi. Kèra-kèra ta' tobât ghi. Dhâddhi usaha tamba arè, tamba arè sè tamba bhender. Usaha tamba arè sè tamba senneng alako parkara sè bhâghus. Sanèka cara odi' nèka. Jhâ' sampè' kalowar dâri ghânèka. وأما البطن والله أعلم ربي فاجعله جنة.